Nkore goteba ng'a Matiang'i ntobwati question, Matiang'i nere togoakera chikura. Maraga ere buna buna oyonde Jeremiah ateba, nomorisia omuya. Tiga ache tomoe oborisia bosongo, kiagera bono oria tayire korwa Nairobi. Amang'ana akobera eri ekoroku ng'aki bono eri ya Nairobi ekanisa eri ekoroku eri Maxwell, amang'ana a Maxwell bono akorire kereki? Bono tiga ache tomoe bosongo eri Central. Erinde abe omorisia ororo amang'ana ayio akore kereke aere. Maraga nomonto ogokwana ng'a ore ogotumia esheria, nanyare kogambera Abakenya abe emetwe emiumo. Omonto ore abanyare noria ogotebia ng'a kumbafu, ogogotebia ng'a tinteti oboriri obo okorete kereke. Na omonto ogokwana amang'ana ayio matia. Sentwamwete ng'a iga bosongo In the entire Kisii county, that is in Gusii region, omosike tobwate akorokwa Matiang'i, Fred Matiang'i. Tiga ne chiconfusion chinyinge ng'a Maraga gose Matiang'i monto onde taiyo. Omonto tobwate norori oyo, Fred Okeng'o Matiang'i gose bono gaki. Tiga econfusion konya koreta abanto bande ime batakeire gocha gotokorera amasabo. Tiga Fred arigie ekerogo maya agatiga ache akore kera kiege, ache atokorere amasabo toire ekerogo eke naki tote gokwana ase bono iga. So gasi gasi titaratenena gose bono gaki. So moragane oyoito lakini tiga akore kera kiege, atokorere amasabo. Omonto tobwate okorigia ekerogo akorigia oyo Fred Matiang'i, mbagete ng'a Fred Matiang'i beka bono Fred Matiang'i boka. Mokaya kwarorire bono, ujumbe nere tobwate eyio, ntori siasa, kazi tunaendelea kufanya nini? Tunaendelea kufanya.